بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Биз, иншааллагь, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну хабарламагъа башлайбыз. Биринчилей, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну хабарлама башлагъынча, не саялы биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавун хабарлайбыз, шону гьакъындан сёйлейбиз. Биз биринчилей билмеге тарыкъ инг де уллу маъна: Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньялагъа яратылгъан инг де сыйлы адам. Аллагьу Таала бизге динни уьйретмеге йиберген адамдыр бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз динни тюз англамагъа бажармайбыз, тюз англамагъа болмайбыз, эгер биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны танымасакъ. Аллагьу Таала бизге китап тюшюрген динни уьйретме ва Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны йиберген динни уьйретмеге. Аишат радияллагьу ангьа айтагъан кюйде, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны уьягьлюсю, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам юрюп айланагъан, сёйлейген Къуран болгъан. Бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны артындан тюшюп юрюмеге буюрулгъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ошап, ондан уьлгю алып юрюмеге буюрулгъан. Къуранда Аллагьу Таала айта: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Сизге болду في رسول الله, Пайхаммарда, أسوة حسنة, арив уьлгю. Ай, Аллагьу Таала бизге буюра Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны уьлгю этип тутуп, шогъар ошап, шону артындан тюшюп юрюмеге. Эгер биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны танымай бусакъ, ону яшавун билмей бусакъ, нечик огъар ошап юрюмеге, ону артындан тюшюп юрюмеге болабыз? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам хоншуларына нечик болгъан, тохумлукъну нечик юрюте болгъан, уьюнде къатынларына, уьягьлюлерине нечик болгъан, яшларына нечик болгъан, душманларына таба нечик болгъан, нечик хасиятлы адам, нечик къылыкълы адам болгъан. Эгер олай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну билмей бусакъ, нечик ону артындан тюшюп юрюмеге болабыз? Дагъы да бизге буюрулгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймеге. Бир гезик Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Умар асгьаба булан олтуруп сёйлей турагъан заманда Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Эй Аллагьны элчиси, мен мени малларымдан, мени яшларымдан, бары да затдан мен сени кёп сюемен», — деген. «Амма мен оьзюмню нафсимни сенден артыкъ сюемен», — деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сени иманынг камил тюгюл, эй Умар», — деген. Дагъы Умар асгьаба ондан гетип, шо Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан болгъан сёзню пикру этип, къайтара гелип Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан: «Эй Аллагьны элчиси, мени яшларымдан да, мени малларымдан да, гьатта мен оьзюмню нафсимдан да сени кёп сюемен», — деген. О заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «الآن يا عمر, гьали иманынг камил болду, эй Умар», — деген. Ай, бу сёзлери булан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге билдире, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймек бизге биринчи ерде болмагъа тарыкъны. Алимлер эсгере, адам нечакъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну охуса, шогъар тынгласа, шону билсе, шончакъы адамны Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа таба сюювю артып тура дей. Гьатта алимлер айта, бир адамгъа шу Пайхаммарыбыз деп айтмайлы, шу бир адамны яшаву деп шону яшавуну берсе, хабарласа, шо адам шону яшавун билсе, шо адам айтар дей, бу пайхаммар болма тарыкъ, дагъы башгъа адам болмагъа болмай деп. Она шолай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшаву болгъан. Бир гезик Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир адам гелип: «Эй Аллагьны элчиси, къыямат гюн къачан болады?» — деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сен не гьазирлегенсен о гюнге?» — деген. О гиши айтгъан: «Мени кёп намазларым ёкъ адамман, кёп оразаларым ёкъ адамман. Мен Аллагьны ва Аллагьны элчисини сюемен», — деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сен кимни сюе бусанг, шолар булан болурсан», — деген. Гьали биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну хабарламакъ, ону яшавуну билмакъ, шо бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа таба сюювюбюзню артдырагъан затдыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны бизин Есибиз, дюньяланы яратгъан Аллагьу Таала оьзю макътагъан адамдыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Ва иннака ла ала хулукъин азим». Гертиден де сен оьр къылыкъны есисисен, дей Аллагьу Таала. Ай, Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыкъларын макътагъан адамдыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны бу дюньяда булай оьр даражалары болгъан булан, шо кюйде ахыратда да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам инг де оьр даражалы адамдыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю хабарлай: къыямат гюн болгъан заманда адамлар бек къыйынлыкъда болажакъ. Гьисап-суал башланып битмей, узатылып, адамлар бек къыйынлыкъгъа тюшюп, жыйылып, Адам пайхаммаргъа баражакъ. Аллагьу Таалагъа тилесенг, гьисап-суалны башласын, ай, енгиллик болсун деп, Аллагьгъа тилесенг деп, Адам пайхаммаргъа адамлар баражакъ. Адам пайхаммар алайгьиссалам: «Меники бажарылмай, мени бир этген хата ишим бар, бириси пайхаммаргъа бар», — деп, шолай башгъа пайхаммарлагъа йибериле туруп, Ибрагьим пайхаммаргъа, Муса пайхаммаргъа, Иса пайхаммаргъа, ахырда адамлар бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гележек. Бир де пайхаммар адамланы къабул этмеген, амма бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къабул этип, Аллагьу Таалагъа тилемеге башлажакъ. Аллагьу Таалагъа тилеген заманда Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызгъа жавап бережек: «Гётер башынгны, тиле, сен тилеген затгъа жавап берилежек», — деп. Бизин Пайхаммарыбыз да саллаллагьу алайгьи ва саллам адамлар саялы тилежек. Ай, къыямат гюнде, ахыратда да бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам инг де оьр даражалы адамдыр. Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гьавз деген сув берген. Ондан адам бир керен ичсе, дагъы бир де сувсаплыкъ деген зат о адамда болмай. Женнетлеге биринчи гиреген адам, о да бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдыр. Муна шулай бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу дюньяда инг де оьр даражалы адам, инг де сыйлы яратылгъан адам ва ахыратда да инг де оьр даражалы адамдыр. Гьали адамланы эсине гелмеге бола, бу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны артына тюшген адам оьзюню пайхаммарыны макътай, ону динин тутгъан адам о саялы ону макътай деп. Амма капир адам бар, Майкл Харт деп, о адам китап язгъан. «Дюньяда 100 великих людей мира» деп китап язгъан. Дюньяда болгъан 100 адамны, оьр болгъан адамланы, инг де оьр даражагъа чыкъгъан адамланы язаман деп, шолай китап язгъан. Шо биринчи ерине Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны салгъан. Дюньяда лап да оьр даража болгъан адам, шо да Мугьаммад деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шону салгъан. Оьзю Пайхаммарыбызны артындан тюшген адам тюгюл. Оьзю ислам диндеги адам тюгюл, капир адам, шо шагьатлыкъ этген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньяда лап да оьр даражалы адам болгъан деп. Сонг да биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавун хабарлайгъан заманда не ерден алып ону хабарлайбыз? Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавундан нечесе хабарлар бар Къуранда эсгерилген. Сонг да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавундан кёп хабарлар бар Къурандан сонг инг де токъташгъан китаплар Бухари, Муслимде. Сонг да Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавундан айрыча язылгъан китаплар бар. Сира китап деп. Олар да тергелген китаплар. Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавунда болгъан ишни гёрген инамлы адам инамлы адамгъа хабарлап, о да инамлы адамгъа хабарлап, шолай гелген хабарлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавунда бир нече халкъ гёрюп шо ишни, шолар бир нече халкъгъа хабарлап, олар да бир нече халкъгъа хабарлап, шо кюйде гелген хабарлар. Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавуну хабарлайгъан заманда Къурандан алып, токъташгъан китаплардан алып, токъташгъан адамлардан алып, иншааллагь, хабарлайбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны йимик яшаву эркин кюйде, ачыкъ кюйде хабарлангъан дагъы адам ёкъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю айта болгъан: «Баллигъу анни», етгиригиз менден деп. Ай, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю сёйлейген сёзлени, оьзюню ишлерини башгъалагъа етгиригиз, башгъалагъа да билдиригиз деп, оьзю Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта болгъан. Неге? Неге тюгюл эсе, биз англагъан уллу маъна, биз англамагъа тарыкъ уллу маъна, о да биз иннамай адамны яшавун хабарламайбыз. Биз Пайхаммарны яшавун хабарлайбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьар айтгъан сёзю, гьар этеген иши, о бары да дин болгъан. Къуранда Аллагьу Таала айта: «وما ينطق عن الهوى». Пайхаммар гьавадан алып, оьзюню янындан алып сёйлемей. «إن هو إلا وحي يوحى». О пайхаммар сёйлейген зат, о Аллагьу Таала огъар вагью этген зат дей. Дагъы бир де адам ёкъ, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам йимик мени яшавумдан мен айтагъан бары да сёзню, мен айтагъан бары да ишни эсигизде сакълагъыз, хабарлагъыз, яйыгъыз деп айтып болагъан бирев де ёкъ. Неге тюгюл эсе, барыбызны да айтгъан сёзлерибиз бар, адам арагъа шо чыкъса, биз уялагъан. Бизин барыбызны да этген ишлерибиз бар, шо адам арагъа чыкъса, шо ишлерибиз саялы бизин бетибиз къызарагъан. Адамлар бир яндан бажарывлу болма бола, иш яндан, охув яндан бажарывлу болмагъа бола, амма оьзюню уьюнде онча яхшы тюгюл ишлери. Къурдашлары булан бек яхшы къурдаш болма бола, амма ата-анасы булан онча олай яхшы тюгюл. Уьюнде нече де яхшы адам болма бола, амма ягъада буса, къырда буса, онча яхшы адам тюгюл. Ай, адамлар бир яндан алдына гетмеге, бир яндан бажарывлу болма бола, амма бириси яндан онча макътар йимик тюгюл. Амма Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам не яндан багъып къойсакъ да, иш яндан багъып къойсакъ да, уьюню ичини янындан бакъсакъ да, къурдаш яндан бакъсакъ да, ягъа яндан бакъсакъ да, не яндан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа бакъсакъ да, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бары да яндан макъталгъан, бары да яндан оьр даражалагъа етишген адамдыр. Асгьабалар радияллагьу ангьум Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа гьар айтагъан сёзюне, гьар этеген ишине бек тергев берип, эсинде сакъламагъа къаст этип, башгъалагъа етишдирмеге къаст этип, шо затны уьстюнде бек къаст эте болгъанлар. Гьатта асгьабалар радияллагьу ангьум Пайхаммарыбызгъа бек тергев бере болгъан, сакъалында, башында нече акъ тюк бар, шону биле болгъанлар. 17, 18 акъ тюк болгъан дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны. Асгьабалар Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны бек сюе болгъанлар, гьатта Пайхаммарыбыз этеген ишлени эт деп айтмаса да, Пайхаммарыбыз шону этип деп эте болгъан. Оьзлер шо затны сюймей буса да, Пайхаммарыбыз шону сюе деп сюе болгъанлар. Бир гезик Анас радияллагьу ангьу къабакъ ашай болгъан. Огъар бир асгьаба сорагъан: «Эй Анас, арив къабакъ ашайсан, къабакъны сюегенге ошайсан», — деп. Анас айтгъан радияллагьу ангьу: «Мен шуну онча сюеген затым да тюгюл, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны ашай гёрюпмен, шо ашай деп мен шуну ашайман», — деген. Умар асгьаба радияллагьу ангьу Каъбаны бир мюйюшюнде Гьажарул Асвад таш, ону оьпген. Оьбюп, ону да айтгъан: «Мен билемен, — деген, — сен не пайда бермейген ташсан, не зарал бермейген ташсан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны оьбюп гёрмеп бусам, мен сени оьпмес эдим», — деген. Ай, шо ишни этипмен, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам этип деп. Абдуллагь ибну Умар радияллагьу ангьу бу Мадинадан сапаргъа барма чыкъгъан заманда бираз ёл юрюп, терекни тюбюнде олтургъан. Башгъа асгьабалар сорагъан бугъар: «Я, янгы тербенип турабыз чы Мадинадан, терекни тюбюнде токътап къалдынг», — деген. Бу айтгъан: «Мен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны шу терекни тюбюнде олтуруп гёрюпмен, шо олтуруп деп мен де олтураман деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда оьзюгер уьй къурулгъунча Абу Айюб ал-Ансарини уьюнде тургъан. Абу Айюб ал-Ансари радияллагьу ангьу бугъар ашама зат ташый болгъан. Бир гезик Абу Айюб ал-Ансари ашама зат алып гелип, шо савутуну къайтара алма барайым деп баргъан заманда, оьзю алып баргъан ашама затыны тапгъан тийилмейли. О заманда Абу Айюб ал-Ансари юреги бузулуп: «Эй Аллагьны элчиси, гьарам затны алып гелип къоюпманмы? Яда ярамайгъан затны алып гелип къойдумму?» — деп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ёкъ, бу гьалал зат ашамагъа, амма мен шу самурсакъны, яман ийиси гелеген затны ашамагъа сюймеймен», — деген. Абу Айюб ал-Ансари айтгъан, радияллагьу ангьу: «Шо сен сюймейген затны гьалиден сонг мен де дагъы сюймеймен, мен де шо затны сюймеймен», — деген, радияллагьу ангьу. Муна асгьабалар, радияллагьу ангьум, шулай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьар айтагъан сёзюне, гьар этеген ишине, Пайхаммарыбызгъа бек тергев берип, шону Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны бек сюе болгъанлар. Адам Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюймакъдадыр, артындан тюшмакъдадыр бу дюньяда талайлыкъ ва ахыратда талайлыкъ насип. Адам Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны танымайлы къоймакъда, артындан тюшмейли къалмакъдадыр бу дюньяда талайсызлыкъ ва ахыратда талайсызлыкъ. Аллагьу Таала бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сюегенлерден этсин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны артындан тюшюп, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ошап юрюйгенлерден этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.